Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans la zone océan Indien. Oui, aujourd'hui on est dans la zone océan Indien, puisque bien entendu Kanal Austral Piment TV est diffusé non pas seulement à La Réunion, mais aussi dans toute la zone océan Indien, et surtout à Madagascar. Oui, à Madagascar, là où est né notre maloya, paraît-il. Hein, paraît-il. Alors aujourd'hui, je suis avec un groupe, hein, la mi komans koz mo fransé, moin la lé pa tro, tro, tro bon, Marie-Claude, Philéas, Lambert. Bonjour, ou lé bien ? Bonjour. Lé bien, lé bien. Ah, ou lé bien ? Oui, kan ou apèl Philéas konmsa, forséman ou fé maloya. Non. Bon, lé pa oblizé. Pa oblizé. Mi koné dé movèz lang, hein, mi koné dé Philéas ki fé pa maloya, ah bon ? Maloya, i fé dot mizik. I fé dot mizik. Mé i fé pa du maloya. Dakor. Out group la ke nou la, nou voi banna in ti pé asiz partou. Néna dèrièr la batri laba, mi koné pa si dan maloya néna la batri la, hein. Sé le group Votia. Oui. Votia. Hein ? Oui, Votia. Alors, Votia. Zot i vien de, enfin, aou, an tou ka, la fami de koté de Momo, i vien du koté de Fort-Dauphin, Madagascar. Oui. Sé vréman le sud, sa, hein ? Bah, oui. Ouais, le sud, laba, du koté de Fort-Dauphin, i fé le tsapiky kom mizik, hein ? Tsapiky. Tsapiky, tsapiky, hein, sé sa, hein. É le salegy, sé dan le nor, le tsapiky, sé dan le sud, konplètman, hein. Le maloya, avèk zot, la, sé prèsk in gran istoir d'amour, sa, parske dopi tan pti, ou doi èt bèrsé dedan, non ? Bin, an fin de kont, bin, kom mon papa, li la fé son group an 77. Oui. É moin, moin lé né an 79. Ah bon, dakor. Donk, otomatikman, é kom momon té zoué dedan, otomatikman, mi pans ke kom momon lété ansint, moin lété déza dan le vant, koi. Voilà, voilà, voilà. Kan té zoué roulèr la, té rienk fé dor ou. Bah ouais. Hein ? Roulèr té pa fé pou fé lèv demoun, sa té fé pou fé dormi marmay, hein, dan se tan la, hein. É mi fé parèy pou mon zanfan. Ah bon ? Ah bah oui. Parèy, parèy, parèy. Alor, donk, roulèr i fé dor marmay osi, exact, hein. Ah bah oui, oui, oui. Hein, é vréman, le maloya la, sé koi ? Sé in tradision pou ou, oubien sé vréman sak ou na dan le san, sak i fo ke ou shant, ou pouré pa ne pa shanté du séga, de shanté du séga, par égzanp, o lié du maloya ? Bin, mi pans ke si mon papa té fé séga, non, mi noré fé séga. Ou vé dir, moin, margoz amèr su la rasine ? Bah oui, otomatikman. Ah, dakor, alor. É papa, li lavé in fason de dir ke, li di konmsa, kan ou plant maniok, i sot pa patat, i sot maniok. Donk, li lavé rézon, hein, li lavé rézon, hein, dakor, hein. É donk, zot group de maloya la, Votia, hein, donk, zot la kréé sa dopi konbien de tan, a pé pré ? Dopi 2010. Dopi 2010, alor, kan mèm, lé nouvo, na 6 an, kan mèm, hein. Oui, oui. Alor, dé albom, dé... Bah, sé le promié. Sé le promié albom ke nou fé sort dan kèlk zour. Dan kèlk zour. Ouais. Dakor. Donk, du kou, la, pou la périod de fin d'ané, la, nou nora in albom du group Votia. Oui. Votia, hein. É lé mizisien, lé zartis ke nou voi a koté dèrièr la, néna in pé lé, in pé gramoun kom marmay la, hein. Bin, sa, bin, an fin de kont, lé an fami. Lé an fami. Parske sé mon mari é mé troi zanfan. Ouais, voilà. Ouais, i rès an fami. Oui. Donk, i vé dir ke pou antréné, zot na poin de sousi, zot. Bin, hein ? Kan i désid antréné, tout le moun lé la, pa bezoin alé rod in ti minibus pou èt in mizisien. Non, bin, an fin de kont, apré, na pa ke banna kom mizisien. Ouais, ouais. Néna dot mizisien osi, néna ma kouzine, néna mon kouzin, mé kouzin, ouais, ouais, é néna dé zami osi de la fami ke nou konsidèr kom, bin, ke nou konsidèr kom fami. Ouais, ouais, ouais. Néna sa osi. Donk, bin, sé, an fin de kont, sé in istoir de fami, koi. Nou, ouais, ouais, bin, an fin de kont, mi suiv in pé la tras de mon koté. Dakor, alor, hein. Zot na in morso la, zot va zoué in ti kou parske, bin, la, si, a fors d'asiz atèr konmsa, la fès i fé mal in ti pé atèr, la, hein. Ah oui. Mi kroi, moin, la, hein. Bin, va lèv in ti kou, va zoué in ti morso. Le morso ke sa zoué pou nou la, sé koman i apèl ? Le promié. I apèl Le Kèr Maloya. Le Kèr Maloya, alor, hein ? Ouais. Lé bon ? Ok, hein, nou fé sa tout de suit, alor. Mi lès azot. Dakor, ok. Lé bon ? Apré, nou rovien, hein. Lé bon. Alé, a tout de suit. Kan mi antann maloya, dan mon kèr la i rézone. Kom in ti mamzèl amouré, dan mon kor la i frisone. Kan mi antann maloya, dan mon kèr la i rézone. Kom in ti mamzèl amouré, dan mon kor la i frisone. Osi tan tèlman la lété pou gagné, la ya pou arivé, sof koman li la monté, ti pa ti pa la béké. Ladan mèm moin lé né, sété momon moin la shanté, ladan mèm moin la trouvé mon lamour é doudou adoré. Solman ki la poin asé, la love organizé, mon papa li la soubaté, ziska dèrnié la pa largé. Kan mi antann maloya, dan mon kèr la i Konm in ti mamzèl amouré, dan mon kor la i frisonn. O kan mi antann maloya, dan mon kèr la i rézonn. Konm in ti mamzèl amouré, dan mon kor la i frisonn. Ti tan tèlman la lété pou gagné, la i amour arivé, sof koman li la monté, la rokonésans la gagné. Ladan mèm moin lé né, sété momon moin la shanté. Ladan mèm moin la kréé, mon maloya lé lé sienn proné. Poukoué moin mi sa largé, dan mon kor maloya pou rézoné, dan mon san li la pou koulé, mon baba ladan mèm li lé né. Moin lé sir la voyazé, alor pou galizé, mon momon li la soubaté, ziska dèrnié la pa largé. Ében, nou rovoila apré se morso, le Kèr Maloya. Oui. Kèr Maloya. Kisa la ékri morso la ? Ben, amoin. Ah, ou mèm ? É tout bann morso, sé ou mèm la ékri ? Oui, la plipar, la plipar. Mésyé i donn pa in ti kou d'min ? Si, si, néna in morso, sa, li fé dedan. Ah bon, sinon, parske voici, li la pa di, li lé pa kontan, hein. Mé apré, la plipar de morso, sé moin. Ouais, dakor, alor, hein. É bann marmay. Alor, kisa lavé konmsa la, o roulèr la, hein ? Li lé pa tro gran pou zoué roulèr konmsa, hein ? Li na 11 an. 11 an. Jyoti. Ah, voilà, 11 an, li na déza gro bra konmsa, hein ? É dopi tan pti osi, parèy, té fé roulèr konmsa, Ben, an fin de kont, son promié konsèr ke li la fé, sété o Sakifo é li lavé 3 an. 3 an ? Ouais. Ah, dakor, alor, hein. Donk, non, lé vré ke sé in famiy lé bèrsé dan le maloya, zot, hein, dakor. Alor, épi apré, ah, ou, avèk out kaskèt a lanvèr, sé koi, pikèr ? Sati. Sati, Sati, pardon, hein, Sati, hein. É donk, Kézia. Kézia. É banna i fé solman sé zinstriman, oubien shakinn i pé alé pas inn si lot, Ouais, i pé pas inn si lot. La poin problèm ladan, konmsa, hein, zot lé, Ouais, i dans osi. I dans osi tout, hein. Parske le kèr néna kisa ? Yelena. Yelena, hein. Ah, osi dopi tan pti, parèy, hein. É néna dot pèrsone laba, non ? Bah oui, apré, néna Rosemary. Oui, hein, ki la pa pu vnir parske néna in ti bébé dan la min lot koté, laba, hein. Voilà. É zot lé kèl landroi, sa ? Nou lé Sin-Benoi. Sin-Benoi. Ouais. Sin-Benoi, hein, dakor. Alor, é Sin-Benoi, i paré néna in paké bann moun i fé maloya laba, Sin-Benoi, hein ? Ben oui, ben oui. Avan zot arivé, navé in jenn ti marmay i apèl Diatsika. Ah, isi, zot laba. Mèm kartié, tousala, hein, Bra Fizi, tousala, hein. Ouais. Donk, i vé dir ke dan lès, du koté de Sin-Benoi, laba, néna in bonpé d'moun la été inspiré par mésyé Philéas, out papa. Hein ? Fo kroir. Ben oui. Fo kroir, parske vu le nonb de pèrsone ke néna laba, i fé maloya, hein. Ouais, mé ki di ou abit Bra Fizi, ma linprésion lé otomatik. Lé otomatik. Ouais. Hein, dakor, alor, hein. Ben, sé konm la rivièr, sa, néna dé rivièr ousa kan néna bonpé zangi, i pèsh rienk zangi la, i pèsh bishik a koté, i pèsh kamaron laba, i pèsh ti kabo lot koté. Sa, sé konmsa, sa, néna dé vivié konmsa, hein, ou voi, hein. É sé bann morso maloya ke zot i fé la, zordi la, ou intèrprèt tout bann morso. Mé èske ou fé osi dé zansien morso de papa é tousa ? Ah oui, par égzanp, ma apri in morso de papa, Olélé, ke nou la rovizité. Ou la rovizité. Ouais, nou la rovizité, lé plis afrikin. Ah, dakor, voilà. Na dé zinstriman afrikin, konm le ngouni, konm le katamba, ke dot mizisien ki fé, sé Frédéric Madia é Judicaël Vitry. Dakor, dakor. É èske dan out maloya de mintnan, ou la mèt in ti pé plis d'èksprésion, de mo malgash a l'intérieur ? Ben, an fin de kont, Vu ke le tit de out group i apèl Votia, ki vé dir montagn, hein, Richard la di amoin osi talèr, la di amoin, hein, i vé dir montagn an malgash, hein. É ou la razout dé mo malgash dan out bann morso. Sé in ti mo. Ouais, ouais. Mé apré, moin lé pa, moin néna in frèr, li lé plis, Oui, ouais. li lé plis éfikas ke moin. Ouais, ouais. Donk, kan ou ékri, la, ou ékri out fason dan out kréol, apré, de tanzantan, ou pé razout kèk ti mo, Dé mo ke mi koné, ke ma la antandi papa, momon parlé. Dakor, alor, hein. Voilà. Ok, alor. É donk, avèk zot group Votia, la, zot i déplas in ti pé, zot i fé kèlk spèktak, é mèm kèlk foi, zot i kit La Rényon, zot i sava in ti pé ayèr osi. Ba, nou la fine fé in sèl tourné. Ouais, ouais. É nou zoué dé, troi plas, mé la, pou linstan, nou lé pa ankor koni. Donk, nou fé nout ti bout shemin é É, bin, an fin d'kont, nou, le tit nout album, bin, i vé dir sa mèm, mèm. Bin, nou la mèt ali an soumak. Donk, nou fé ali an soumak. An soumak, alor. Dakor, la. Bon, bin, an soumak, la, mi lès azot fé in morso, zot dèrnié morso, la, le dézièm morso. É le tit, sé koman ? Gaya Kabaré. Gaya Kabaré. Apré, nou vien, sa parl in ti pé si kabaré. Lé bon pou finir ? Ah oui, bien sir, bien sir. Ok, lé bon. Alé, à tout de suite, alor. Yèr soir moin té pou dodo, lo son roulé la fé lèv amoin. Mézami, mi fé pitié, mi domann azot avoir la zourné. Yèr soir moin té pou dodo, lo son roulé la fé lèv amoin. Mézami, mi fé pitié, mi domann azot avoir la zourné. Yèr soir moin té pou dodo, lo son roulé la fé lèv amoin. Mézami, mi fé pitié, mi domann azot avoir la zourné. Yèr soir moin té pou dodo, lo son roulé la fé lèv amoin. Mézami, mi fé pitié, mi domann azot avoir la zourné. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar dan nou kabaré. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar dan nou kabaré. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar dan nou kabaré. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar dan nou kabaré. Gayar mon ti son roulèr, la ti sikilèr, ti pou pa dèyèr. Si koman la mayé, mi pran mon roulèr, voilà, mi sava. Gayar mon ti son roulèr, la ti sikilèr, ti pou pa dèyèr. Si koman la mayé, mi pran mon roulèr, voilà, mi sava. Gayar mon ti son roulèr, la ti sikilèr, ti pou pa dèyèr. Si koman la mayé, mi pran mon roulèr, voilà, mi sava. Gayar mon ti son roulèr, la ti sikilèr, ti pou pa dèyèr. Si koman la mayé, mi pran mon roulèr, voilà, mi sava. Alon ! Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar dan nou kabaré. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar la pou balansé. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar dan nou kabaré. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar la pou balansé. Ay pa mon milé douvan la, sa i pa mon milé banka. Koman la komandé, voilà, momon la baby pas pa lon. Sa i pa mon milé douvan la, sa i pa mon milé banka. Koman la komandé, voilà, momon la baby pas pa lon. Alon ! Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar dan nou kabaré. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar la pou balansé. Lo péa sé pa sa, mé sé sa moin pépé. La dan li mèt, la dan tèt, li rod konpèr pou li gingn tiré. Lo péa sé pa koi, la sé sa moin pépé. La dan li mèt, la dan tèt, li rod konpèr pou li gingn tiré. Lo péa sé pa koi, mé sé sa moin pépé. La dan li mèt, la dan tèt, li rod konpèr pou li gingn tiré. Lo péa sé pa koi, la sé sa moin pépé. La dan li mèt, la dan tèt, li rod konpèr pou li gingn tiré. Alon ! Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar dan nou kabaré. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar la pou balansé. Alon ! Outé, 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 eh, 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 eh. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar dan nou kabaré. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar la pou balansé. Sa i pa mon milé douvan, sa i pa mon milé banka. Koman la komandé, voilà, momon la baby pas pa lon. Sa i pa mon milé douvan, la di sa i pa mon milé banka. Eh bin ! Koman la komandé, voilà, momon la baby pas pa lon. Sa i pa mon milé douvan, la di sa i pa mon milé banka. Koman la komandé, voilà, momon la baby pas pa lon. Sa i pa mon milé douvan, la di sa i pa mon milé banka. Koman la komandé, voilà, momon la baby pas pa lon. Alon ! Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar dan nou kabaré. Eh, ba nou momon, lo zour la kléré, lo zour la kléré, gèt gayar la pou balansé. Tous ! Gayar Kabaré, le morso, hein. Alor, kan nou parl de kabaré la, forséman, nou parl de kiltir, mé nou parl osi de tradision, relizion. Oui, oui. Hein ? Èske le kabaré, kan ou té pti, é dan out famiy konmsa, lété vréman in tradision ? Bin oui. Parske a la baz, papa la fé, té zoué sinpleman dan le kabaré avan. Ouais, ouais. Apré, dé, troi foi, té fé dé ti konsèr kan, dan la périod 20 désanm, mé té plis dan le kabaré ke demoun la koni anou ke sur sèn. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein, é le kabaré, lé vréman relizié, sa, sé vréman kékshoz ke, sé in fèt relizièz. Ok. Hein, èske sé in fèt relizièz, mé sinon, sé in fèt, ben, an fèt, moin, kan i di kabaré, pou moin, demoun kan i di kabaré, i di kabaré pou ékout maloya. Mé sé pa forséman sa, non ? Ben, an fin de kont, la, mé moin, kan i di kabaré, mi sé pa, i fé amoin bizar. Ouais. Moin, mi di plito sèrvis malgash, moin. Ah bon, dakor. Voilà. Ouais, ke kabaré, ouais, voilà, sé apré, banna la donn sa in non, in mo fransé, mé, ouais, ouais, amoin, sé plis, sé sèrvis malgash. Sèrvis malgash. Voilà, hein, hein. Nou pé dir sèrvis kabaré osi, ouais, ouais, mé le kabaré, li tousèl, voilà, pou moin, li, sé la ou i rann omaz o zansèt. Ouais, ouais. Hein, voilà, hein, voilà. Mé sé in foi dan lané, sé pa tou lé moi nou fé sa. Voilà. É zot, avèk le group Votia, zot i fé osi kèlkefoi dé zanimasion dan lé sèrvis kabaré ? Nou la zamé fé. Nou la zamé fé. Nou la zamé fé, mé pèrsonèlman, moin, kan i fé dan la fami, sé sir sèrtin ke nou, nou lé la pou partisipé osi, si nou donn la voi. Ouais, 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 ouais. Dakor, alor. An tou ka, mèrsi bien, nou té kontan d'avoir azot zordi dan sèt émision Parole d'artiste, zot lé dé zartis, hein, in fami d'artis, hein, in fami d'artis, é la fami la grandi in pé, bon, va grandi ankor, hein, bann marmay la i pous, hein, ankor dé lot koté laba. Mé bon, la, lé bon, hein. Lé bon, asé. Voilà, voilà, nou néna in pé, néna dé fami, lé dign pou fé dé match de foot, hein, néna omoin 11, zot néna in bon ti pé osi, la, ki zoué tout lé zinstriman, sa, hein. Pa bezoin alé rod ayèr, hein. An tou ka, out album, i vien, sa sorti la bientôt, hein, é sera dan lé bak partou. I poura trouvé, oui, oui, hein. I apèl koman ? I apèl Ansoumak. Ansoumak, hein, du group Votia. Oui. Sé sa ? Oui. É bon, mèrsi bien alor. Mèrsi a ou. Ok, alor. Nou lété dan lémision Parole d'artiste sur Kanal Austral é sur Piment TV avèk in paké de moun du group Votia, hein. É pi, ou pa di amoin konmsa, sa zoué in ti kou de batri avan nou fini ? Bof, mi koné néna myé, hein. Ah bon. Méyèr. Ouais, la proshèn foi. Le rès, sé mon malèr. Mé bon, alé, nou artrouv la proshèn foi.